Ada suara dengung saat berkendara? Jangan abaikan. Bisa jadi klakernya bermasalah. Klaker atau bearing roda rusak bisa bikin perjalanan terasa tidak nyaman, bahkan berisiko. Karena getaran makin terasa, setir bisa goyang dan kalau dibiarkan bisa merusak komponen lain. Segera periksa dan ganti klaker sebelum telat. Sebab mobil nyaman, perjalanan pun tenang. Sayangi mobil kamu. Rawat dari sekarang, sebelum kerusakan makin parah. Yuk booking service di Kampung Auto sekarang.